Azul fell-awen a leḥbab i d-yettmuqulen tidwilin-agi n wawal n tudert. Ad wen-nini anṣuf fell-awen irkel, tanemmirt imi testeṛḥbem s-yes-neɣ ɣer yexxamen-nwen. Ihi neɛreḍ-iken i wakken ara nedɛut ɣer Sidi Ṛebbi, ad nessali taẓallit-nneɣ i wakken ad ibarek tadwilt-agi, u ad ibarek awal-is. Ya Baba Ṛebbi, ɣur-k la ttɛenniɣ s yisem n Mmi-k aɛzizen Sidna Ɛisa, i wakken ad d-terseḍ afus-ik ɣef tedwilin-agi, ɣef wawal-ik, u ad tbarkeḍ imdanen i d-yesmeḥsisen i wawal-ik, i d-yesmeḥsisen i wayen i d-teqqareḍ di Tira Iqedsen. Fell-ak i nettkel a Sidi Ṛebbi, a Baba-tneɣ igenwan, s yisem n Mmi-k aɛzizen. Amin. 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 Anṣuf a gma Ɛli. Azul fell-ak a Dda Yidir. Dagi, imekdi ar tedwilt-agi. Ṣaḥit. Ass-agi ad nemmeslay ɣef wayen ɛnan taflest, liman. Acu i d-teqqar Tira Iqedsen ɣef wayen ɛnan liman, amek ara namen? Kan akin umneɣ, umneɣ, tin n ṣṣeḥ. Yiwen wass, ɣef wayen ɛnan liman-agi, heddren akka, yiwen akken akin umneɣ. Nekni di tmurt, mital, acḥal d abrid, widak yeẓran d amasiḥi, kkaten amek ara yesfecren akka, akini nekni numen akk s nnbiyat akk, awal kan sin, akini kunwi ur tettamnem ara s wayla-nneɣ, akkagi ḥaṣun. Dɣa yiwen wass, rriɣ-as i yiwen, nniɣ-as, ẓriḍ a gma, nniɣ-as, mačči s yimi kan liman ad tamneḍ, a wi yufan ad d-ibin wayenni deg-k. Nniɣ-as bla ad tamneḍ s nnbi. Ilaq ad teẓreḍ d acu n ttebcira i d-yewwi sɣur Sidi Ṛebbi, ad tnadiḍ, iwakken ad tfehmeḍ d acu i yettraǧu, d acu i d-yewwi sɣur Sidi Ṛebbi. Nniɣ-as txedmeḍ ayagi? Ila nekni nettamen akk s yis-sen. Nniɣ-as teẓriḍ, nniɣ-as cciṭan yettamen, d acu ixeddem mgal, ixeddem contre wayen i d-iqqar Sidi Ṛebbi. Nniɣ-as kečči, yettraǧu deg-k, mačči kan iwakken ad teqqareḍ s yiwen wawal kan umneɣ, lameɛna iwakken ad taɣeḍ awal i ttebcira-ines, i wawal-is, acu i d-iqqar. Ma nmuqel mital d acu yuran dagi, di rebɛa tseddarin n yixef wis 11 n tektabt Iɛebraniyen, yefka-aɣ-d yeɛni kra n lewṣayat yeɛni ɣef wayen ɛnan liman. Yenna-d taflest d lettkal iṣeḥḥan ɣef tɣawsiwin i nessaram ara ɣ-d-yawḍen ɣas akken mačči d ayen i tettwali tiṭ. Yeɛni d ayen yesɛan lqima tameqqrant. Dagi, ɣef wayen ɛnan liman, axaṭer ma ẓriɣ kra, ẓriɣ taktabt-agi dagi, yeḥwaǧ ad sɛuɣ taflest i wakken ad ẓreɣ d taktabt dagi tella. Ttwalint-itt wallen-iw. Lameɛna, tella yiwet nniḍen, ẓriɣ arma la, akken ma neɣra akken asmi d-yeḥya Sidna Ɛisa, yuɣal-d seg gar lmegtin, inelmaden-is nnejmaɛen deg yiwet texxamt akkagi, dɣa heddren-as, amek i s-qqaren, neẓra yeḥya-d Sidna Ɛisa, yuɣal-d ɣer tudert, ikker-d yiwen seg inelmaden-is, imi qqaren Ṭuma, yenna-yas: "Nekki ur ttamneɣ ara alamma greɣ iḍudan-iw deg yimrujen-nni imesmaren." Nni-as: "Neɣ ur ttamneɣ ara." Ulamma nnan-as-d, cehden-as-d, nnan-as, neẓra, llan wid, nni-as: "Xaṭi-k." Dɣa ur yettakin armi d-yekcem Sidna Ɛisa ɣer gar-asen. Iluɛa Ṭuma-nni, yenna-yas: "Aẓ-d ar dagi." Yenna-yas: "Awi-d aḍad-ik." Yenna-yas: "Err-it." D acu i yeḍran dinna? Yeɣli ɣef tgecrirt, yesteɛref, yenna-yas: "A Sidi." Yeɛqel belli Sidna Ɛisa yella d imqeddes n Sidi Ṛebbi, yella d Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi, d amsellek n ddunit. Sidi-s yeɛqel. D acu i s-yenna Sidna Ɛisa? Yenna-yas: "Amarezg." Yenna-yas: "Xaṭer teẓriḍ-iyi-d txedmeḍ ayagi." Yenna-yas: "Amarezg n wid yumnen s yis-i mebla ma walan-iyi." Nekni aql-aɣ iḍelli d-nekker, nekk aql-iyi d amɣar dik. Nemɣar akk, ɣer di kul ḥal. Ih, kečč meẓẓiyeḍ mazal. Ɣer di kul ḥal, Dda Yidir, maɛlic, d tarwa n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, yenna-d amarezg n win yumnen s Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi mebla ma iwala-t. Nekni llant tira iqedsen i aɣ-d-yettmeslayen fell-as, neẓra d acu i yexdem, lecɣal-is, amek i tella tmezgida tamezwarut, amek i tetteddu ass-a, d ayen yessefraḥen aṭas. Nwala belli liman, taflest, d ayen ilaqen i mkul yiwen deg-neɣ. Mebla tiflest-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, yuɛer ɣef umdan. Amek ara yamen, ad k-d-yeḥku yiwen, ur ẓriɣ ara ma ur tesɛiḍ ara akka, axi, ciṭuḥ aql-ak n teflest, ur tezmireḍ ara ad s-tḥesseḍ, neɣ ad tamneḍ s wayen ara k-d-yini. Ẓriɣ ad k-fkeɣ asiweḍ, Ɛli, ad teẓreḍ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef wayen ɛnan tiflest. Ṣaḥit a gma Yidir, nekni neḥtaǧ taflest-agi i wakken ad nɛac s yis, axaṭer ilaq-aɣ, tlaq teflest-agi, mulac ahat ula d imeslay-agi d-neqqar ur yemɛin ara, neɣ ur yesɛi ara azal, fiḥel ad nehder. Donc, imi nesɛa taflest-agi kan, nettmeslay-d ɣef Sidna Ɛisa, ur nettmeslay ara ɣef timatin-nneɣ, ur nettmeslay ara ɣef tezmert-nneɣ, ɣef wayen nexdem, neɣ ɣef wayen ad neqdec. Nettmeslay-d, nettawi-d akka afud i wakken ad nsimɣur ccan n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta i yellan d win i yeẓẓan, d win i d-yessemɣin, yefka-d imɣi deg wulawen-nneɣ n teflest-agi. Taflest, akken i d-teqqar Tira Iqedsen, tekka-d seg wayen nsell, deg wayen nettḥessis, neɣ wid yettekkan tameẓẓuɣt, yeɛni nettak tameẓẓuɣt, i wayen nettḥessis-agi yettekk-d seg wawal n Sidi Ṛebbi. Wawal n Sidi Ṛebbi, ṣṣeḥ. Bac ad yamen lɛebd ass-agi Sidna Ɛisa, netta i d amsellek, d mmi-s n Ṛebbi, ma ur yesɛi ara taflest, ma yenna-d dɣa umneɣ s Lmasiḥ, ahat d tikellax neɣ d tikerkas, d lekdeb, xaṭer ma ur tettunekkid ara s teflest-nni i yumen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amek yezmer umdan ad d-yas ɣur-k, ḥaca kan ma yebɣa ad k-ikellex neɣ yebɣa ad yerr lmask, ad k-d-yini nekk umneɣ, nesɛa tidet ur yumin ara. Taflest akken d-tebda si tazwara, deg yemdanen imenza neɣ yellan d lanbiya, d wigad d-yextar Sidi Ṛebbi, d wigad-nni i yeslan, yellan zemren ad cehden, llan d inigan ɣef wayen yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-nsen. Wigad-nni llan d inigan, bnan lsas n tmusni-nsen ɣef teflest-agi. Xaṭer ẓran ma ad tteklen ɣef Sidi Ṛebbi, ma kini yiwen ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, mačči kan d ttekleɣ dɣa rriɣ liman-iw ar Sidi Ṛebbi akken ad yi-iɛawen i wakken taflest-agi kat ay tessiweḍ akken ay d-iger Sidi Ṛebbi abrid anda ma wqɛeɣ d netta ay yi-iselken. Tagi taflest ma yella taflest ɣef leḥsab s tefransist, la définition n tidet, ma yella taflest tuɣal ara d ayen yettɛac umdan, fiḥel ad yamen. Xaṭer taflest-agi kat tgellu-d s wayen i d-iḍerrun. Nekni ma sɛiɣ taflest, wqɛeɣ deg yiwet n temsalt, neɣ wqɛeɣ deg yiwet n taluft, sɛiɣ taflest ay yessawen ar Sidi Ṛebbi, umneɣ Sidi Ṛebbi ay d-issufeɣ si taluft-nni. Ad s-iniɣ, nekkni, taflest-nni, liman-nni ay d-yawin ar Sidi Ṛebbi, ad s-iniɣ Sidi Ṛebbi, aql-i di taluft, aql-i wqɛeɣ, aql-i ɣliɣ, di leɛnaya-k, bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ afus-inu, ẓẓel-d afus-ik, ad iyi-tɛawneḍ, ad iyi-d-tekkseḍ si taluft-nni. Alors, taflest-nni tettawi-aneɣ ad namen Ṛebbi d anezmar i d-issufeɣ. Alors, dagi, yezmer ad k-d-iniɣ, taflest, ma ur k-tessiweḍ ara ad tɛaceḍ anda Ṛebbi i d-ixdem lecɣal, i wakken ad twaliḍ tamanegt-ines, donc tagi mačči d taflest. Ɣef wannect-agi, taflest-nnek a Dda Yidir, d ayen tjerrbeḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. U ma tesliḍ ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tjerrbeḍ, teẓriḍ s teflest-nnek ad tɛaceḍ. L'homme de Dieu vivra par la foi. Argaz yellan d aqeddac n Sidi Ṛebbi, yettɛic s liman-nni, s teflest-nni. Axaṭer s kra n wayen sɛiɣ, s kra n wayen umi zemreɣ, rriɣ-t deg ifassen n Sidi Ṛebbi, netta i d anezmar i wakken taflest-agi ad tili d ayen ara d-yeḍrun, mačči d awal kan. Tanemmirt, gma Ɛli. Ad nkemmel ɣef wayen ɛnan, xaṭer akka i d-tenniḍ, ɣef imezwura, ɣef wayen ɛnan lemtel neɣ amedya n teflest-nsen, liman-nsen. Deg ixef-agi wis 11 n tektabt Iɛebraniyen, adlis Iɛebraniyen, aṭas tella yiwet lǧirida, aṭas deg widak i d-yudder wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wamek rran taflest-nsen deg Sidi Ṛebbi, nwala amek i ten-isseqdec, amek i yexdem. Mital nkemmel, ini-ak s teflest, mital i numen belli ddunit tettwawṣef s wawal n Sidi Ṛebbi. Ayen i nettwali akka yekka-d seg wayen ur d-nettbin ara. S teflest-agi i iqeddem i Sidi Ṛebbi Ḥabil asfel yifen s waṭas asfel n gma-s Kahin. Ɣef umentil, ɣef ddemma n teflest-is Ḥabil, i yettwaḥseb d aḥeqqi, Sidi Ṛebbi iqbel-d asfel-is, daymi xas akken yemmut, yeqqim-d umedya n teflest-ines. Nwala dagi daɣen amek i d-yudder ɣef wayen ɛnan imezwura. Nwala belli mital dagi mazal aql-aɣ nhedder ɣef Ḥabil. asfel i iqeddem i Sidi Ṛebbi. Wala mital deg ixef-agi nezmer ad nwali Ibrahim, d ayen ad nɣer ar zdat ciṭuḥ fell-as, amek yeɛni i tteklen ɣef Sidi Ṛebbi, umnen awal n Sidi Ṛebbi, yenna-yasen-d xedmet akka, xedmen akkenni, uɣen awal. Xaṭer sɛan taflest ireṣṣan deg Sidi Ṛebbi n tidet yeddren. Mačči di tmucuha neɣ ɣef imusnawen n ddunit, neɣ ɣef umdan am nutni, lameɛna tteklen, umnen awal n Sidi Ṛebbi i asen-d-yessawlen i wakken ad ddun deg ubrid-is. Mital ma nmuqel ɣer wayen yeḍran di zzman n Sidna Ibrahim. Ẓriɣ ma tecfiḍ ɣef wayen yuran mital deg ixef wis 14, deg wis 15, yeḍra-d yiwen umenɣi, kkren igelliden aṭas, akkagi ttnaɣen. Ibrahim yella d ugellid n Sudum, aṭas ɣelben iɛdawen-nsen i d-yekkren i wakken. Dɣa Malčiṣeddeq, yenna-d dagi belli yura deg ixef wis 14, yenna-d iburek Ibrahim. Iburek Ibrahim, iẓra belli inna-yas, d Ṛebbi i yerran iɛdawen-ik gar ifassen-ik. Yeḍra-d ɛni yiwet lḥaǧa dagi, inna-yas ugellid-nni n Sudum, asmi i ɣelben iɛdawen, wwin-d igerrujen, wwin-d akliyen, iqeddacen akk i tqeddacin. Inna-yas, rfed. Inna-yas, nekk ad awiɣ iqeddacen, kečč awi cci akkagi. Dinna i neẓra liman yesɛa Ibrahim. Ur yeḍmiɛ ara cci n ddunit. Ur yeḍmiɛ ara igerrujen yellan di ddunit. D acu i s-yenna? Ini-as ad refdeɣ afus-iw ɣer Umeɣlal, Sidi Ṛebbi. Awal-agi yesɛa lqima tameqqrant. Yeɛni dagi, ini-as, yerna ikemmel ini-as umbeɛd, ini-as, ma wwiɣ ayagi, ma wwiɣ cci-agi. Ini-as ur as-teqqareḍ ara belli nekk i ireẓqen Ibrahim, nekk i t-yerran d ssaɛi, d amerkanti. Dagi, awal deg urfad-agi ufus ɣer Sidi Ṛebbi, tusma yella-as nekk i ttekleɣ ɣef Sidi Ṛebbi-inu, mačči ɣef cci n ddunit, mačči ɣef kečč s yiman-ik, ad t-yawmek, yeɛni, i t-iḥemmel Sidi Ṛebbi Ibrahim. Dɣa mital deg ixef wis 15, setta tseddarin kan ad d-ɣreɣ deg-sent, yura, ini-k mbeɛd taluft-agi, deg ugellid-agi n Sudum, ini-k mbeɛd ayagi, ayen i d-yeḍran, iweḥḥa-yas-d Sidi Ṛebbi Ibrahim, yenna-yas, ur ttagad ara a Ibrahim, d nekk i d ameḥḥan-inek, i d ameḥḥan-ik. U lxir i k-yettraǧun d ameqqran. Yenna-yas Ibrahim, ah, a Sidi Ṛebbi, acu ara yi-d-tefkeḍ, aql-iyi ad ruḥeɣ mebla dderya. Yerna win ara iwerten awrat n uxxam-iw d aqeddac-iw, Lyaẓar n Dimecq. Imi ur yi-d-tefkiḍ ara dderya, acu ara yi-d-tefkeḍ? Lwert d Lyaẓar i ilulen deg uxxam-iw ara t-yawin. Dɣa Sidi Ṛebbi yenna-yas, mačči d netta ara yawin lwert-ik, d mmi-k ara t-yawin. Yessufeɣ-it-id ɣer berra, yenna-yas, rfed allen-ik ɣer igenni, tḥesbeḍ itran ma tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ. Dɣa yenna-yas, akken ara tili dderya-k. Ibrahim yumen s wayen i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, s wakka Sidi Ṛebbi iḥseb-it d aḥeqqi. Nwala dagi, yeɛni, liḥala n Ibrahim. Yufa-d iman-is, lweɛd i as-yexdem Sidi Ṛebbi, ulama yeqqim d amekdi, iteddu deg ubrid-is, yuɣ-as awal, akken i yeẓra leɛmer-is meqqer, akka ur yesɛi ara dderya. Netta yuɣal yenwa d aqeddac-is, Ilyaẓar-agi n Dimecq, ara t-iwerten. Dagi Sidi Ṛebbi yenna-yas, xaṭi, ini-as d mmi-k, d win ad d-iffɣen si tɛebbuḍt, tusemma seg idammen-ik, ara k-iwerten. Dagi daɣen issufeɣ-it-id, yenna-k Sidi Ṛebbi ɣer berra, yenna-yas, muqel ɣer igenni, wali itran, ɛreḍ ḥseb-iten ma tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ. Yenna-yas akken ara tili dderya-k, dderya yeɛni i s-iweɛɛed i wakken ad s-tt-id-yefk. Dagi daɣen nwala amek Ibrahim yumen s Sidi Ṛebbi i as-d-yessiwlen, ayen i s-d-yenna yeẓra belli ad yeḍru akkenni. Xaṭer awal n Sidi Ṛebbi iḍerru akken i t-id-yenna, di leɛmert ur ixulef i wawal-is Sidi Ṛebbi, ama zik ama tura. Kečč a Siweḍ, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra umeslay akka ɣef wayen ɛnan taflest-agi yesɛa Ibrahim, yellan d aqeddac ameqqran n Sidi Ṛebbi di zzman aqdim. Saḥit a Dda Yidir, am ur ufan ad nesɛu tiflest am Ibrahim, neɣ widak nniḍen ijerrben aṭas lemḥani di teswiɛt-nni n ṭṭiq, di teswiɛt-nni n lmeḥna, anda i d-nudan a Sidi Ṛebbi, ssuɣen i Sidi Ṛebbi, yerra-yasen-d awal i wakken ad ẓren, i wakken ad teẓreḍ, neɣ ad ẓren yimdanen merra, taflest-nni yessiwḍen amdan ad s-isiwel i Sidi Ṛebbi, ad iwali lberhan n Sidi Ṛebbi s tiririt i teflest-nni n wemdan-nni. Ibrahim, nnbi Ibrahim yettwaḥseb d aḥeqqi zdat Sidi Ṛebbi, axaṭer yumen, yettunefk-as-d ad yamen, ad yesɛu taflest-agi kat. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, acuɣer, pourquoi, acuɣer Ibrahim tlaq-as teflest? Acu daɣen ad s-d-texdem teflest-agi? Acu ara d-ternu di tudert-is? Taflest-agi, d acu i d-ternu i umdan i wakken ad yuɣal d kter n umdan, neɣ acu d-ternu? Daɣen, ansi d-tekka teflest-agi? Taflest, si tazwara, amdan mu tt-yesɛi ara, am akken ad d-tiniḍ ur yesɛi ara une espérance, ur yesɛi ara ɣef ad imuqel zdat. Taflest tettmuddu-d rraḥa i umdan i wakken ad imuqel, ad iqabel azekka, ad t-iqabel s lferḥ. Ad yamen s wayen ur ẓrint ara wallen-is, ayen ur walant ara wallen-is, axaṭer yeẓra azekka ad s-d-yeglu s lferḥ, s lbaraka. Taflest-agi, ansi tettak-d? Tettak-d daɣen s win i s-d-yefkan lɛahd d amenzu, ad k-d-yini, am akka Ibrahim, anda i s-d-yenna Ṛebbi, weɛdeɣ-k ad k-d-fkeɣ mmi-k. Tura, Ibrahim yettwali azekka-nni ad d-iteddun, yettwali iman-is s mmi-s. Ɣas akken ass-agi yeẓra ɣef leḥsab n lqanun n ddunit, lqanun n talsa, netta meqqer di leɛmer, yeɛni ɣef leḥsab n lqanun, ɣef leḥsab n leqyas n ddunit, ur yezmir ara ad yesɛu dderya anda netta iɛedda i leɛmer, anda yesɛu dderya, tameṭṭut daɣen s kif kif. Lameɛna Ṛebbi yefka-yas-d lɛahd, yefka-yas-d s ways iqabel azekka, s lferḥ, azekka-nni ad yesɛu mmi-s. Tura, iya ad yesɛu taflest, neɣ ur tt-yesɛu ara. Taflest-agi, ma ad yettekki ar Sidi Ṛebbi, ad s-yini, yefka-yi-d lɛahd-nni, tura nekkini ad tekkiɣ ɣer Ṛebbi s teflest-nni, s lɛahd-nni, sɛiɣ, umneɣ yis, umneɣ s wawal-is, s wayen i d-yenna. Ṛebbi yefka-yas-d awal, tenniḍ-d seg llin, tenniḍ-d d Ameɣlal, d ṣṣeḥ, d tidet, d Ameɣlal, l'Éternel. Ayen i d-yenna, ad k-t-id-fkeɣ azekka, ma tumneḍ, dɣa d tidet ad k-t-id-yefk, wala bud ad yeḍru. Ihi asmi s-d-yenna i Ibrahim, ad k-t-id-fkeɣ, ad k-d-fkeɣ mmi-k, ad k-d-fkeɣ yiwen ad yilin s amud-ik. Yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, akken qqaren s tefransist, il a défié la nature. Xaṭer ṭṭbiɛa n ddunit, yiwen ma yessiweḍ kra n leɛmer, 100 sna i yesɛa di leɛmer-is, ur yezmir ara ad yesɛu dderya. Ɣef annect-agi, taflest teɣleb même, teɣleb ula ṭṭbiɛa n ddunit, asin-nni, bac kan ad teẓreḍ, taflest yettwacudden neɣ yettwaqqnen ar Sidi Ṛebbi, ur tesɛi ara tilas, tagi yiwet. Tettmuddu-d taflest, ɣef annect-a neẓra anda i tella. Terṣa ar Sidi Ṛebbi, axaṭer taflest mu terṣi ara ar Sidi Ṛebbi, d win i k-d-yefkan lɛahd-nni amezwaru, neɣ d win yefkan akken s wass tqableḍ azekka, fiḥel ad tesɛuḍ-tt, ma yella ur tcudd ara Sidi Ṛebbi. Imi tcudd ar Sidi Ṛebbi, anda teqqen ar yiwen, donc, nekkini, neɣ keččini, neɣ akk imasiḥiyen, s kra n win yesɛan taflest, yefka-tt-id i Sidi Ṛebbi, yerṣa-tt, neɣ yebna-tt, neɣ yessers-itt ɣef lɛahd i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Nekkni yefka-aneɣ-d lɛahd Sidi Ṛebbi, yenna-k ad ken-barkeɣ, ad tilim d tarwa. Nekkini zemreɣ ad qableɣ azekka, ad s-d-iniɣ, ur ẓriɣ lɛahd i d-yefka Sidi Ṛebbi, s kra n win yumnen s Lmasiḥ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d ad aliɣ ar bab igenwan, ar tama tayeffust n Sidi Ṛebbi, anda a wen-d-heggiɣ imukan. Nekkini ttwaliɣ azekka s teflest, wagi ttɛaceɣ s teflest, s usirem, voilà, d awal-nni, s usirem, axaṭer ttwaliɣ azekka ad t-qableɣ s usirem, s lferḥ, mačči s tigdi, acu ara yi-d-iḍrun azekka. Neɣ Ad ak-d-iniɣ a Dda Yidir, am akken qqaren akken zik, d lmektub. Am akken ur ẓriɣ ara acu ad d-yeḍrun azekka, ɣas akken yeḍra-yi-d wanect-a, ẓriɣ ayen ad d-yeḍrun azekka, akken yebɣu yili liḥala-ines, ẓriɣ nekkini ar tama n Ṛebbi ara yiliɣ, xaṭer yefka-yi-d lweɛd-ines, yefka-yi-d asirem uɣur ṭṭfeɣ. Ṭṭfeɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Taflest-agi kan tettak-d, tekka-d sɣur Ṛebbi, tekka-d seg wawal-is, deg lɛahd-is, nekkini cuddeɣ-tt ar Sidi Ṛebbi, wakken ad ttwaqqneɣ ɣur-s, ad ṭṭfeɣ ɣer ɣur-s, akken ad qableɣ azekka s usirem. Tanemmirt a Ɛli. Yella yiwen usteqsi i izemren ad t-id-nejbed dagi. Ansi d-tettek, neɣ amek ara yesɛu yiwen taflest, tudreḍ-d yakan awal-agi, di tseddart, mital, di Ṛuman 10:11, 17, yenna-d ihi taflest tettekk-d seg wayes iwimi nsell, ayen iwimi nsell ittekk-d seg wawal n Sidna Ɛisa. Xaṭer yezmer lɛebd, imi ɣ-d-yesla kan nhedder ɣef liman, taflest, ḥasun d ɛla asirem, amek ara sɛuɣ? Yezmer ad d-yini yiwen, amek ara sɛuɣ taflest-agi? Nwala belli widak yesmeḥsisen i wawal, tusemma n Sidi Ṛebbi akkagi, d ayen izemren ad yessexlef deg-sen liman, taflest-agi, i s ara aɣen awal, i s ara amnen ula d nutni, ad sɛun liman d usirem belli am wass akka i d-tenniḍ, ad naweḍ ɣer zdat n Sidna Ɛisa, ad nemlil udem ɣer wudem, ad t-nwali akken yella. Ayagi d liman kan i izemren ad d-yefk asirem i umdan. Ma win ur yesɛin ara taflest-agi, ad yettmuqul kan, ad iẓer kan ixef n tinzert-is, akken qqaren akken. Ur yeẓri anda iteddu. Ass-agi di tmurt, llan wid i iteddun ad mmten, ad s-inin, anda ad truḥeḍ? Anda ad truḥeḍ? Ur ẓriɣ ara. Ṛebbi i yeẓran. D Ṛebbi i yeẓran. Nekkni akka i d-tenniḍ, ad s-d-ɛiwdeɣ, xaṭer d ayen i yellan deg wulawen-nneɣ, deg usirem-nneɣ, di liman-nneɣ, neẓra anda nteddu. Axaṭer Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ Iqedsen, yessken-aɣ-d, yesselmed-aɣ s liman belli ɣur-neɣ tudert n dayem, tudert tameɣlalt ur nettfakka ara, tudert ur nettfakka. Am ass-a, ad nili yid-s i dayem. Xaṭer ayagi iweɛɛed-aɣ. Mital ma nmuqel ɣer wayen yuran ɣer zdat di Lenǧil n Yuḥenna, ixef wis 4, taṣeddart tis 46, yenna-d, Sidna Ɛisa yuɣal ɣer tmurt n Jlili, iɛedda si taddart-nni n Kana, anda yerra aman d ccrab. Yella di temdint n Kafirnaɛum yiwen n lfetyan, yiwen n officier, ugellid, yesɛa mmi-s yuḍen, yerna yenḍer aṭas. Mi yesla Sidna Ɛisa belli yuɣal-d si tmurt n Yahuda ɣer tmurt n Jlili, iruḥ-d ɣur-s, iḥell-it i wakken ara iṣub ad yesseḥlu mmi-s yettmettaten. Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ma ur twalam ara licarat d lberhanat, ur tettamnem ara." Lfetyan-nni ugellid yenna-yas: "A Sidna Ɛisa, uh a Sidi, di leɛnaya-k, yya-d, ṣubb-d uqbel ad yemmet mmi." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ruḥ, mmi-k atan yedder." Argaz-nni yumen, yumen s wawal i as-d-yenna Sidna Ɛisa, yekker fell-as iruḥ. Akken yebda yettṣubbu, iteddu s axxam-is, atnaya iqeddacen-is usan-d ad t-id-mmagren. Wwin-as-d lexbar lɛali, nnan-as: "Mmi-k yedder." Ɣef wacḥal ssaɛa i deg yeḥla? Rran-as-d: "Iḍelli ɣef 7 teffeɣ tawla, ɣef 7 i teffeɣ tawla." Baba-s n uqcic-nni yeḥṣa belli ɣef ssaɛa-nni i as-d-yenna Sidna Ɛisa: "Mmi-k yedder." Seg imiren umnen s Sidna Ɛisa, am netta, am wat wexxam-is merra. D wagi i d lberhan wis sin i yexdem Sidna Ɛisa di tmurt n Jlili, mi d-yuɣal ɣer tmurt n Yahuda. Nwala dagi yiwen lemtel umedya ɣef urgaz-agi yettusemma yellan d Ṛuman, yesla s Sidna Ɛisa d acu n lecɣal-is, acḥal yesɛa tazmert, iruḥ ɣer ɣur-s. Dagi yella lɣaci aṭas di liḥala-agi, di teswiɛt-nni. Sidna Ɛisa yeẓra belli aṭas i d-yettasen ɣur-s, bɣan ad walin lberhanat, bɣan am akken ccɣel n at uferǧ akka ad nezzhen. Ini-as: "Ma ur teẓrim ara lberhanat, licarat, ur tettamnem ara." Am akken d ayen i ten-id-ijebbden ar ɣur-s. Dagi ihi, irra-yas i urgaz-agi, ini-as: "Mmi-k yeḥla." Yebɣa ad s-d-ibeggen, u ad d-ibeggen akk widak-nni ɣur-s i tella tezmert. Yezmer ad yesseḥlu amuḍin. Yezmer ad d-yerr win yemmuten ad t-id-yerr ɣer tudert. Axaṭer Sidi Ṛebbi yerra gar ifassen-is kullec. Kullec, yefka-yas adabu, le pouvoir, i wakken ad yexdem ayen i yebɣa akkagi. Di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ini-ak akken i s-d-yenna akken, argaz-agi yumen, yerna d aberrani. Yumen s wawal i d-yeffɣen deg yimi n Sidna Ɛisa. Nekki ayen i ttmenniɣ a wi yufan, widak i ɣ-d-ittmuqulen, widak i d-ismeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi, ad amnen belli ayen i d-iqqar Sidi Ṛebbi deg wawal-is d ṣṣeḥ. Jerrbet-tt, jerrbet-tt ad teẓrem. Ma yella tellam deg yir liḥala, ɣlit ɣef tgecrar di ddqiqa-yagi. Dɛut ɣur-s, ad twalim ma yella ur wen-d-yettarra ara awal, ma yella ur d-yettas ara i wakken ad wen-d-ibeggen belli d netta i d Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ awal akken ma tebɣiḍ. Dda Yidir, yeɛni, d awal iṣeḥḥan yesɛan azal, acḥal n yemdanen di tmurt-nneɣ umi terreẓ, yeɛni, tudert-nsen, ttwaɛefsen, ttwawten. Acḥal walaɣ yiwet tmeṭṭut yiwwas, yeɣli-d imeṭṭi, ur zmireɣ ara, nekk yettɣaḍ-iyi umeɣbun. Yettɣaḍ-iyi umeɣbun, ttɣaḍen-iyi arraw n tmurt-inu, ttɣaḍ-iyi wid yettɛicen di lḥif. Yiwwas yiwet tmeṭṭut tenna-d, tettmeslay-d, tenna-k, axxam-iw, sbiṭar yuɣal d axxam-iw. Tenna-k, ddwawi tuɣal d lmakla-inu. D ayen tettett. Si temẓi-ines meskint, ami d temɣer-ines, dayem d ṭṭbibat, dayem, deg sbiṭar. Ur tufi ara meskint liḥala, tenna-yas, a Ṛebbi, meqqar awi, kkes-iyi si ddunit-agi, rwiɣ leɛtab, rwiɣ lemṛar, rwiɣ lmertat, kkes-iyi akkin di ddunit-agi. Umi ddunit am tagi? Asmi tedɛa ar Sidi Ṛebbi, ṭleb-as, tenna-yas i Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k muqel-d liḥala-inu, ẓriɣ ad ak-d-iniɣ, kulci iṛuḥ. Taflest yessawaḍen amdan ad yesseɣli imeṭṭi. Imeṭṭi ugujil, imeṭṭi n win meskin, yeɛni di lḥif. Ɣef annect-a, yeɛni, Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusa, yenna-k, usiɣ-d ad sefḍeɣ imeṭṭawen. Usiɣ-d ad wen-iliɣ nekkini d amɛiwen. Ɣef annect-agi, ula nekkini a Dda Yidir, bɣiɣ ad kemmleɣ deg wawal-ik, taflest-nneɣ, nezmer ad d-nini, tezmer ad tili d taflest n widak i d-yettwalin, u nekk bɣiɣ ad ẓẓalleɣ i wakken taflest-agi ad tili dɣa d tidet, d lḥeqq, d ara iselken imdanen merra di tmurt-nneɣ. Tanemmirt a gma Ɛli, u ssarameɣ, atmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen ad issinen belli Sidna Ɛisa ur ibeddel ara akken i yella iḍelli, i yella ass-a, ara yili azekka. Tteklet fell-as, dɛut s yisem-is, aset-d ɣer zdat-s, ɣer ɣur-s s teflest, i wakken ara ken-yesseḥlu si lehlak-nwen, i wakken ad wen-d-yefk tudert tajdidt, i wakken ad tissinem abrid n Sidi Ṛebbi. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, ma yella kra i tuḥwaǧem, ama d taktabt, ama d asalu-nni n zzman n Sidna Ɛisa, arut-aɣ-d s lferḥ ameqqran, ad awen-d-nerr i lǧawab-nwen, i wakken ad awen-d-nefk ayen i aɣ-d-tessutrem, i awen-yeqqim-aɣ-d kan, i wakken ad awen-d-nini sslam fell-awen d ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin.